Aperada percnoptèr d'Egipte o tanben butre d'Egipte, era Mario Blanco qu'ei eth butre mei chin d'Euròpa, de bon reconéisher peth son plumatge blanc bordat de negre e era sua cara jauna, que pesa enter 1 e 2,5 quilòs, per ua envergadura mejana d'1 mètre 60 a 1 mètre 70, que pòt aténher ua vitessa de volada de 55 quilomètres per ora. Era Mario Blanco que migra tot an enter sud e nòrd per ua bèra zòna que s'esten enter eth sud d'Euròpa e er Asia Centrau, dinc ara Africa subsahariana e er Índia, que prefèra terrens arides e lans, mès qu'arrèita de sites arrocassós entà hà's eth nid. Qu'ei un ausèth que viu de dia e caça a vista, principauments animaus petits coma anfibians o peishs, mès que's noireish sustot de carronhas o de dèishas. Era espècia qu'ei en dangèr, qu'èran 71 parelhs en nòrd deras Pirenèas en 2015.